Armastad Terra pere, tere tulemast meie iganädalasele webinarile. Loodan, et teil läheb hästi ja veel paremad ajad ootavad ees. Lubage mul nüüd viia teid Utahisse. Uhkusega juhatan sisse meie tänase webinari erakordsed esinejad 2022 Leadership Retreatilt. Neid videosid vaadates saate teadmisi, elevust ja uusi ühendusi. Te saate esirea kohad. Soovitan ligi võtta oma märkmiku ja midagi värskendavat joomiseks ning samuti pane käima oma diffuuser lemmikõliga. See on mugavalt sisse, lõdvestu ja naudi koolitust. Hakkame pihta. Kas see töötab? Kuulete mind? Issand, kui äge siin on olla. Te näete väga head välja. Ma olen väga elevil, et saan siin olla. Mu nimi on Kristjan Risenmäi, nagu juba kuulsite. Mulle meeldib täie jõuga kohale tulla. Eile võib-olla nägite mu isa, kes on Presidential Diamond. Ma lihtsalt pidin sama ägedalt lavale tulema. Aga küll te veel näete, mis ta homme teeb. See on tõesti vägev. Ma tahtsin lihtsalt rääkida, kui vinge see on, et ma siin olen. See on minu esimene kord juhtide retriidil olla. Tõstke käed, kes on veel siin esimest korda. Ma teadsin, et hõiskata kaasa. Tõstke käed. Kindlasti teeme seda veel. Kuna see on mu esimene kord, siis ma pole varem ühtegi leadership presentatsiooni näinud. Nii et ma ei tea, kas see saab olema hea või halb, aga ma annan endast parima. Nii siis ma olen elevil. Kui Russell Butters palus mind esinema, siis ta mainis midagi, mis minu arust väärib esile toomist. Minu isa on Seth Risenmäi, mu ema on Jenny Risenmäi. Nad on mõlemad suured liidrid Doterras, Presidential Diamondid, suurepärane. Russell ütles, et tavaliselt me püüame vältida Presidential Diamondi laste lavale kutsumist. Sest nad arvavad, et vanemad teevad nende eest kõik ära. Vaadake mind, selle make-upiga näen ma välja 16-aastane ja 16-aastased ei tee ju ise mitte midagi, eks ole. Nii et ma mõistan seda muret. Aga alustuseks tahaksin ma kõigepealt teha väikese hispaania keele tunni. Me õpime täna hispaania keelt. Teeme siis nii, et mina ütlen ette ja teie kordate järgi. Ma nägin siin Venezuelast inimesi. Teie peate eriti kõvasti panustama, okei? Seth Risenmäi. Good job. Es un gran líder. Es un gran líder. Mis tähendab, et Seth Risenmäi on suur liider. Pole kahtlustki. Pero. Aga. Él no habla español. Ta ei räägi hispaania keelt. He doesn't speak Spanish. Viimased 3 aastat olen ma kõvasti ehitanud ja need on mõned pildid külaskäigust Guatemalasse ja El Salvadori. Siin on oktoobris tehtud reisipildid. Seal on mõned eliidid, kellel läheb väga hästi ja see on olnud äge aeg. Ja siin on üks pilt vahetult enne lahkumist. Ma hakkasin lennuki peale minema, et lennata Guatemalast El Salvadori ja see väike tüdruk hüppas mu juurde. Kristjan, mul on vaja ühte fotot. Ta jooksis mulle sülle ja ma hoidsin teda. Ta on nii armas. Ta ei öelnud Seth, mul on vaja ühte fotot. Ta ütles, Kristjan, et minuga pilti teha. Tahtsin selle lihtsalt esile tuua ja nüüd võime selle teema lõpetatuks lugeda. Tänan teid. Aga tuleme tagasi hispaania keele juurde. Seth Risenmäi on suur liider ja veelgi parem isa. Ja kui ma edasi räägin sellel teemal, siis mu make-up on varsti laiali, aga jah, ta on suurepärane liider ja isa. Ja ta ei räägi hispaania keelt, ta ei räägi ka noorte keelt. Selle sõna mõtlesin ma ise välja, ta ei kõneta noori. Oma tegutsemise ajal olen ma püüdnud kaasata generatsioon Z-ti, et nad minuga tiimi liituksid. Need on siin viimaste kuude pildid mõnedest tegevustest minu tiimis. Meil on väga edukalt läinud. Ma eile just vaatasin üle, et veebruari ja märtsi kuu jooksul oleme mina ja mu liidrid Max ja Anna-Marie liitnud 42 uut liidrit Gen Z-ga. 2 kuuga. Ja ma loodan, et see annab hea tausta minu tänasele teemale.
kuidas mõjutada generatsioon Z ja milleniumi põlvkonda liituma oma tiimiga. Kui ma räägin Gen Z-st, siis ma mõtlen inimesi, kes on 18 kuni 20. aastates. See on spetsiifiline sihtgrupp. Ma tahan nüüd kõigepealt tuua välja selle, mida ma tahan, et te meelde jätaksite. Ma räägin täna mitmetest asjadest, aga see on kindlasti üks asi, mis ma tahan, et te siit kaasa võtaksite. Nii et kuulake nüüd ja kui te mulle hiljem tähelepanu ei pööra, siis pange nüüd kindlasti tähele. Gen Z on väga võimas turuosa, mida pole veel avastatud. Ja kui sa valid selle, siis võid oma äri viia täiesti uuele tasemele. Tehke sellest pilti või kirjutage üles. Ülejäänu pole nii oluline. Aga kui te sellesse usute, siis leiate oma viisi. Ma ei ole sellel alal mingi ekspert, ma lihtsalt jagan täna teiega oma kogemust. Ma olen praktiline, mitte väga emotsionaalne. Ma näitan teile, mis ma olen teinud, mis toimub ja miks ma seda teen. Kui te aga sellest aru saate, siis läheb teil hästi. See teema on minu jaoks väga põnev. Ma lähen sellele nii, et räägin teile kolmest asjast. Minu plaan on kõigepealt jagada, mis on käesolev olukord, kui valmis on Doterra selle põlvkonna jaoks. Miks ma ehitan äri Doterrast ja kuidas ma ehitan? See ei ole valem, mille järgi kõik peaksid tegutsema, aga ma loodan, et see aitab teil teha algust uue põlvkonna kaasamisega oma tiimidesse. Kas kellelgi on vaja veel häält teha? Esiteks siis käesolev olukord on selline, et meil on emade turg. Emad on ägedad, Doterra on suureks kasvanud tänu sellele turule. Ja vaatame, mida on emad teinud viimase 14 aasta jooksul. Kui Doterra on olemas olnud alates 2008 aastast. Esiteks hakkavad emad sellega tegelema, et toetada oma laste tervist. Või siis katsejäneste. Mina olen tundnud, et katsejänesena käisin koolis lõhnates erinevate ülide järele. Aitäh, emme. Kindlasti on paljud teist selle tundega tuttavad, eriti abikaasad. Aga kõigepealt siis teevad nad seda laste tervise toetamiseks, siis näevad nad ärivõimalust ja hakkavad toetama oma sissetulekut. Ja saavutades finantsvabaduse jõuavad nad Blue Diamond ja Presidential Diamondi tasemele ja nad on saavutanud võimatu. Miks see oluline on? Kuidas see on seotud Gen Z-ga? Kes oli selle ema publikuks kõik need aastad? Lapsed. Emade töö tulemusena on kasvanud üles uute liidrite võimasturuosa, mis ongi Gen Z. Ma kasvasin üles neid tooteid kasutades, ma nägin, kuidas mu vanemad saavutavad võimatu ja nüüd ma olen valmis rokkima. Gen Z on valmis. Nüüd ma tahan rääkida, miks Gen Z-ga ehitamine on nii mõnus. Tahan näidata mõnda lihtsalt motivaatorit Gen Z kaasamiseks. Esiteks, Gen Z on vähe nõudlik. Kui ma räägin oma sõpradele sellest ärivõimalusest ja jõuan eliidi tasemeni öeldes, et sa teenid umbes $357 kuus, enamasti ei taha ma sellel pikalt peatuda, sest palju enamat on võimalik, nagu te teate. Aga Gen Z ütleb selle koha peal, oh, pane mind kirja. Ja ma ütlen, okei. Aga siin on veel premieer, kus saab teenida üle $800, aga see on neil juba üle mõistuse. Sellest saab ju maksta kogu üüri ja jääb ülegi. Ja tõesti, nii on. Võibolla polegi vaja edasi minna, aga siis on veel silver. Selle aja peale on nad juba oma allkirja andnud. Tavaliselt, kui ma räägin vanematega, kellel on juba pere ja karjäär, siis nemad ei satu elevusse enne, kui me jõuame kulla või plaatina tasemeni. Nii et neid on raskem veenda. Aga Gen Z on juba premieeri peale valmis kõike panustama ja juba järgmisel kuul saavad nad silveriks. See on nii tore. Teine motivaator on usk. Nad ei ole veel mattunud võlgade ja pettumuste või kõige muu alla. Nad on valmis täiega panustama. Vabandust, vanad peerud. Kui meie oleme lapsed, siis te olete juba vanakesed. Teie usk on kõigutatav. Aga meie suudame selle laineharjal surfata. Vähe teisi kohustusi, neil ei ole emade südame piinu, see on ka arvestatav asi. Gen Z-l pole veel lapsi, kellega aega veeta, neil ei ole karjääri, millega nad on seotud, neil ei ole ülemust, keda vihata. Neil on vähe kohustusi ja nad on valmis tegutsema. Ma loodan, et see on arusaadav ja motiveerib teid Gen Z-d kaasama.
ja nendega on lõbus koostööd teha. Ma loodan, et tunnete seda. Ma tahan rõhutada seda, et Gen Z kaasamine tõstab energiataset, see motiveerib teid ja teisi tiimiliikmeid. Mu tiimil pole kunagi nii lõbus olnud, kui Max meiega liitus. Ehitage koos Gen Z-ga, kui vajate lisaenergiat ja rohkem elevust. See on väga oluline. Nii et me rääkisime hetke olukorrast emade turust. Miks ma ehitan Gen Z-ga. Räägime nüüd sellest, mida ma teinud olen, ehk kuidas. Esiteks on vaja lähtuda äripoolest. Ei pea otseselt, sest vaja on ka tooteid tunda. Ja ka meil on tervise probleeme, aga meil on vaja raha. Gen Z vajab raha. Mida siis on vaja teha? Ärge huilake. Kes teist tahaks olla uue turuasutaja? Ma ju ütlesin, ärge huilake. Tõstke käsi, kes tahab olla asutaja. Ma tahan anda ühe idee. Kes teist on öelnud nii? Kristjan, kuidas läheb? Mis teoksil? Mul läheb hästi, teen kõvasti tööd, ehitan äri, et tuua 85 000 dollari passiivne aasta sisse tulek kogu eluks, mille saan pärandada oma lapselastele. Tõstke käsi, kui olete nii öelnud. Max. Paar inimest. Aitäh, Max. Miks mitte? Sellega saad Gen Z paati nagu naksti. Ma pean ainult ütlema, et teenin 85 000 dollarit boonusena, passiivse sissetulekuna, asutajana ja nad liituvad kohe. Seda on vaja öelda, et näidata neile võimalusi. Teine asi, mida on vaja, et nad tunneksid, et nende osalus on tähtis. Mitte, et nad on lihtsalt veel keegi, keda sa kutsud, vaid et nad tunneksid end meelitatuna. Kas tahaksid olla mulle äripartneriks, aitab neid kiiresti paati saada. Ja muidugi on neil suur hirm asjadest kõrvale jääda. Sa saad ühe noore paati, siis teise ja äkki on neid juba viis. Ja siis veel viis ja ülejäänud juba tormavad järgi. Oodake mind ka. Meil oli esmaspäeval sauna õhtu. Meil oli viis tiimiliiget kohal ja polnud plaanis kedagi liita, aga siis üks kutt küsis õhtu lõpuks, et kuidas ma oma tiimi luua saaksin. See on lihtsalt hirm ilma jääda. Saad üks, kaks liiget, siis viis ja rohkem polegi vaja. Seda peaksite ka kindlasti teadma ja see väärib üht hõisat, kes armastab Pogot. Meil oli just Pogo nädal ja ma ütlen teile, et Gen Z on püsiv Pogo. 365 päeva, 24 tundi, 7 päeva nädalas, lõputu, tootad ise kunagi otsa. See toimib nii. Sa liidad ühe noore ja saad kohe lisaks tema ema ja vanaema ja tema teised sõbrad. Parim deal. See pole kunagi ainult üks inimene. Oodake, pidage. See on ju Pogo. Nii et nende uute noortega tulevad kaasa ka nende emad, vanaemad ja sõbrad. Aga see pole veel kõik. Öelge minuga koos. Me saame nende emad, vanaemad ja kõik sõbrad. Ja kui me sinna jõuame, siis me saame nende emad, vanaemad ja nende sõbrad. Ma lõpetan. Tegelikult, kui teil on mõni ema, kes ei suuda ära otsustada, siis liitke tema laps ja saate neid oma puus siis hiljem paigutada. Teetegi ära. See on äge. Liitke noori, saate nende emad, vanaemad ja sõbrad ja see on üks lõputu lugu. Sellest peitub võrkturunduse maagia. Paar kiiret asja veel, mis toimivad kõigile. Võrrelge kompensatsiooniplaani teiste müügiprofidega. Me Maxiga võtsime ette müügiprofide turu ja ütlesime, et kui teie müügitulu on parem, liitume teiega. Aga see ei ole, nii et nad liituvad hoopis meiega. Võtta Deep Blue ja trenni kaasa, õlide kursus ja siis pidu, meil oli üks õlitutvustus ja siis vaatasime filmi Poismees, pooled liitusid peale seda, see on väga lõbus. Järgmine asi, mis ma ütlen, on täielik nali. Ärge võtke seda liiga tõsiselt. No, mitte päris nali, aga ärge võtke seda liiga tõsiselt. On vaja flirtida selleks, et liita. Seda ei saa teha, kui sa pole Gen Z. Kui sa oled abielus, ei tohi sa seda üldse teha. Üldse mitte. Seda on mul veidi veider öelda. Aga mu sõbranna saab silveriks, et mina saaks diamondiks.
Ja ma ei läinud temaga kohtin kuule selleks, et teda Toterrasse meelitada. Sa tead seda, on ju. Aga me läksime Idahosse, et tema tiimi ehitada. Ta kutsus inimesi ja mu õde Janis kutsus inimesi Idaho ülikooli linnakus. Kutsusid ja kes siis kohale ilmusid? Need kõik olid kutid. Ja nad tulid, sest nad tahtsid osa saada sellest armsakesest. Ta on babe. Ta on unistuste naine. Aga mida nad ei tea, on see, et ta on minu unistuste naine. Ja see kena kutt on ka seal ja õpetab neile õlide kohta. Ja kas nad liitusid? Ja muidugi nad liitusid eelmisel nädalal. Aga ärge seda tehke. See on nali. Meenutuseks siis ma rääksin sellest, kuidas, miks, mis on hetke olukord. Ma tahtsin veel lihtsalt mainida, miks ma siin üldse esinemas saan olla. Ja see on tänu nendele tõelistele kangelastele. Inimesed, kes on aidanud mul jõuda siia, kus ma olen. Max Ames, kes on minu liider. Mu meik läheb ikka sassi, aga ta on õpetanud mulle rohkem kui keegi teine, kuidas oma tiimi juhtida. Ta jättis kõik muu kõrvale. Tuli töölt ära, sest ma ütlesin, et ta peaks minuga koostööd tegema. Ta jõudis 2 kuuga Silverini ja mina sain platinumiks. Ta on legend. Te peaksite temaga rääkima. Ja siis on mu sõbratar Anna-Marie. Ma võiksin temast päev läbi rääkida. Paljudel põhjustel, aga ta on suurepärane liider ja ta juhib südamega ja usub oma liidritesse nagu ei keegi teine. Ja siis on Janice Risenmay, mu õde, kes saab väga edukaks. Need on järgmised Gen Z suured liidrid. Ma olen siin tänu neile ja nad väärivad ühte aplausi. Ma ei saa teid vaadatagi ilma nutma hakkamata. Ma tahan teile meenutada ja loodan, et võtate siit kaasa selle. Gen Z on väga võimas turuosa, mida pole veel täielikult kaasatud ja rakendatud. See pole 2008 aasta Doterra, see pole ka 2014 Doterra, see on Doterra 2022 ja kui te valite selle, siis see aitab teil oma äri tõeliselt uuele tasemele tõsta. Mille kaudu 3-kordistame oma mõju? Gen Z, kes tulevad liidritena siia lavale, kui David Sterling 3 aasta pärast oma missioonilt naasab? Need on Max, mina, Anna-Marie ja Janice. Me oleme Gen Z ja ma loodan, et te liitute selle liikumisega. Aitäh teile! No nii, mul on väga hea meel siin teiega koos olla. Ma naersin kõigiga koos. Eile oli väga pehme esitlus. Täna ei saa see olema super pehme. Toome energia sisse ja teeme selle ära. Täna ma tahan keskenduda sellele teemale, mida me püüame järgida nii minu perekonnas kui minu tiimis. Ja see on, kuidas armuda sellesse protsessi, et saada suureks. Mul on 2 küsimust viimase 3 kuu jooksul palju esitatud. Mu isa, mu tütar istus minuga koos autos ja küsis, et ema, kas sa kunagi ära ei väsi, et sa teed ühte ja sama asja kogu aeg? Jagad näidiseid, õpetad tunde, õpetad inimesi, kuidas õlisid kasutada ja siis kutsud need ärikoolitusse, kuidas olla edukas ja sa teed seda järjest ühte sama asja. Ja siis üks mu juhtidest ütles, kuidas sa leiad rõõmu nendest samadest tegevustest, mida sa kogu aeg kordad. Kui paljud teist on seda küsimust endale esitanud, kuidas ma leiaksin rõõmu? Ja mõnikord see, mis tundub tõeliselt maine ja see 80% sellest, mida ma teen, 20% on tuli ja elevus ja kirg ja elude muutmine, aga 80% on see, need tegevused, kuidas nende kõrgete hetkedeni jõuda. Nii et see on see, kuidas mina seda oma peas näen. Kuidas mina leian oma äris selle magusa hetke. See on kombinatsioon mentaalsest tugevusest, mis toob mulle väga suure isikliku arengu. Ja tänase
loengu ajal räägin ma põhiliselt sellest, aga on olemas ka teenimisele suunatud juhtimine, kuidas me mõjutame inimeste elusid ja aitame neil ennast paremini tunda ja leida finantsstabiilsust, võimaldada neile seda kogukonda, mis aitab neil ise endasse uskuda ja teada, et nad on toetatud. See juhtimise komponent on väga oluline ja kui me need kaks ühendame, siis me leiame selle magusa punkti, mis annab meile täitumuse tunde sellest, mida me teeme. Ja ühtegi nendest osadest ei saa kõrvale jätta. Me ei saa keskenduda ainult juhtimisele ja me ei saa nautida seda, kui meil ei ole endas seda mentaalset kindlameelsust. Kui me sellele keskendume, siis on neli tähtsat asja. Esiteks, meil on vaja võtta vastu igavus. Meil on vaja olla jäägitult pühendunud oma rutiinidele. Me peame olema sisemiselt motiveeritud, et tulla kohale isegi siis, kui me seda ei taha, et teha neid asju, millest meil on kõrini. See on osa sellest. Teine on see, et meil on vaja suuta keskenduda, fokusseerida kogu oma tähelepanu. Meil kõigil on oma tragöödiad ja oma asjad, mis tähelepanu kõrvale juhivad. Ja takistused pidevalt. See ei lõppe kunagi. See ei lähe kunagi ära. Nii et kui keegi ütleb, et sul on vaja kõrvaldada kõik asjad, mis su tähelepanu kõrvale juhivad, siis sul on vaja õppida keskenduma, fokusseerima nendele asjadele, mis on olulised selleks, et saada edukaks ja mõjutada teiste inimeste elusid. Meil on vaja ka selgelt defineerida enda jaoks, mis annab meile jõudu ja mis tekitab lihtsalt sellist meelemüra. Kolmas osa on see, kuidas me defineerime ümber ise enda eest hoolitsemise. Ma annan teile enda määratluse. Ja minu filosoofia kohaselt on see, tee asjad ära enne kui puhkad. Kui ma hakkan puhkama ennem, kui mul asjad on ära tehtud, mis on minu ja minu äri jaoks olulised, siis see on nagu raskus minu õlgadel. Ja ma ei saa tegelikult mitte midagi nautida. Selle asemel ma hoopis nüpaldan ennast oma mõttes, sest mul pole asjad tehtud. Ja viimaseks on see, et enesekindlus loeb. Ja ma ei räägi mingisugusest võlts enesekindlusest, kus me lihtsalt püüame ennast üles haipida. Ma mõtlen päris enesekindlusest. Ja minu jaoks tuleb see sellest, et ma teen seda, mida ma luban teha. Et ma ütlen endale, et on midagi oluline ja ma teen seda, sest ma pean tähtsaks ise endale antud lubadusi. Ja siis ma saan olla enesekindel, et ma tulen kohale ja õpetan inimesi, kuidas seda teha, sest ma kehastan ise neid asju. Ja kui see meil olemas on, siis see annab meile enesekindluse, kuidas edasi anda oma sõnumeid ja kuidas olla ise enesekindlad. Ja see on minu kõige aegade lemmik tsitaat. Kui mul oleks, kui ma oleks selline inimene, kes endale tattoo teeb, siis see oleks see. Soovi seda tulemust nii intensiivselt, et kõik see töö, mida sa pead panustama, on ebaoluline. Kas sina soovid neid tulemusi nii intensiivselt, et sul pole tähtis, kui palju tööd sul selleks vaja teha on? Kas sa soovid seda nii intensiivselt? Kas sa soovid teha seda tööd sellise intensiivsusega, et vahet pole, mis sul selleks on vaja teha? Sellest ma räägingi. Kui eile rääkis juhtide meeskond, siis kas te arvate, et nemad soovivad neid tulemusi nii väga, et see töö kõik ei olegi nii oluline? Kas te ei leia, et meie ettevõttes on suured eeskujud, kes aitaksid meil kasvada suuremaks ja liita neid inimesi, kes vaatavad meid sellise mõttega, et vau, mida ta on võimeline panustama ja mina tahan ka selline olla. Miks?
sest me oleme sisemiselt motiveeritud. On väga suur erinevus, kui me oleme sisemiselt motiveeritud või väliselt motiveeritud. Kui kõik oleks sisemiselt motiveeritud, või vabandust, siis meil ei oleks ühtegi kohta enam asutajate klubi liikmete hulgas vaba. See on nagu porgand. Ja pole oluline, kas see motivaator on meie jaoks kohal, kui see on väline motivaator. Vahet pole, kas sa saad lisa $50 või tasuta õli. Aga meil oleks vaja olla fokuseeritud sellele, mis on meie tulemus ja see motiveerib meid piisavalt, et iga päev kohale tulla, ükskõik, kas see porgand on seal või ei ole. Ma teen igal juhul oma töö ära. Kui sa oled sisemiselt motiveeritud, eile kui ma neid slaide vaatasin, siis jah, sellest me räägimegi. See sisemine motivatsioon on siis see, et kui sul on soov liikuda oma eesmärkide poole ja ületada neid mägesid, anna endale väljakutse ebamugavuses ja lükka kõrvale apaatia ja oma laiskus ja hirm, sest kõik need asjad tulevad ette, mida sa ei taha teha ja sa ei saa neid lükata lõputult kõrvale. Minu definitsioon iseenda eest hoolitsemiseks on see, see ei pruugi alati olla ilus. Et me ei saa oma probleemide eest pidevalt ära joosta. Me võime keskenduda igasugustele asjadele, nõudepesemisele või millele iganes, aga see on ainult tähelepanu kõrvale juhtimine. Meil on vaja ise ennast aksepteerida. Iseendast hoolitsemine ei ole soolavannid ja šokolaadikook. See tähendab teha valik, et ehitada oma elu üles. Nii, et sa teed ka neid asju, mida sulle ei meeldi, aga sa pead tegema. See definitsioon on minu seinal üleval kodus, sest ma tahan, et inimesed mõistaksid need asjad, mida sa teha soovid ja saavutada soovid, vajavad ohverdusi, vajavad pingutust ja siis päeva lõpus sa võid lõdvestuda ja süüa ka oma šokolaadikooki, aga sa tead, et sa oled täna panustanud täiega. Asi, mida ma iga päev teen, selleks, et ennast jõustada, on just täpselt see rutiin. Ma ei jäta ühtegi päeva vahele, ma ei jäta ka nädalavahetusi vahele. Iga päev teen ma seda rutiini. Miks? Sest see aitab mind teada, mul teada ja tunda ise ennast hästi ja teada, et ma suudan iga järgmise sammuga hakkama saada. Ma olen selle rutiiniga nii seotud, et ma teen seda automaatselt ja iga päev ma teen seda ja kui see lõpeb, siis ma hakkan tööd tegema ja mu lapsed teavad seda ja nendel on oma rutiinid ja selles voos, kui ma tean, et ma olen ise enda jaoks olulised asjad ära teinud, siis ma tean, et ma suudan ka järgmisi samme teha. Me rääkisime enesekindlusest. Meil on vaja teada, et me suudame oma kohustustega hakkama saada. Mul on kolm tütart ja kui me räägime teenimisele orienteeritud juhtimisest, siis mina olen siin sellest võrgust väljapool, ma tegin selle pildi, sest see on parim näide sellest, kuidas olla teenimises juht. Siin on minu vanem ja noorem tütar, üks neist. Nad on jalgpallimängijad ja nad on saavutanud kõik, mida nad on saavutada tahtnud. Võibolla see olete teie ise, võibolla see on keegi teine, kes on selles äris ja kes soovib oma tulemusi saavutada. Ja kui te toote oma tiimi uue liidri, et kes tahab saada samasuguseks nagu sina, kas sa lihtsalt ütled neile, mida teha, jagad neile tabeleid ja videosid, aga see ei lähe nii hästi. Või te ütlete, kuule, sellel inimesel on mind vaja,
et ma tema jaoks kohal oleksin. Õed võivad üksteise jaoks erinevat moodi kohal olla, aga see noore mõde läks ja pani tema jalanõude paelad kinni. Kas meie suudame oma liidritele niimoodi kohale tulla? Kas me suudame öelda, et ma olen olnud seal, kus sa oled ja ma suudan sind aidata, ma olen sinu jaoks olemas. Ma hoian sul käest kinni. Ma olen olemas, kui sa mind vajad. Sina tee nii, nagu sina tahad ja ma aitan sul neid tühimikke täita. Ja see ongi teenimisel orienteeritud juhtimine. Niimoodi lood sa häid seoseid oma klientidega ja oma teiste liidritega. Ja viimaseks ma tahan teile lihtsalt meenutada, et olla selles maguses kohas, kus teil on rahulolu ja täitumus, siis teil on vaja hoida kinni nendest rutiinidest, mis tekitavad vastupidavust teie meelekindluses. Teil ei ole vaja kukkuda oma emotsioonidesse, see aitab teil tõusta sellesse kohta, kelleks te olete loodud olema. Me oleme loodud suurteks ja meil on vaja treenida oma aju sellise vastupidavusega, et võtta vastu kõik see monotoonne ja rutiinne tegevus selleks, et me näitaksime, kuidas me oleme võimelised kasvama. Me suudame luua mõju läbi selle, kuidas me teiste jaoks kohal oleme ja siis me tunneme rahuldust ja isegi kui 10 aastat hiljem inimesed küsivad sinu käest, kuidas sa leiad rõõmu sellest, mida sa kogu aeg korduvalt teed, sest sul on olemas see valem. Mul on teile kõigile üks väljakutse. Ühelgi presentatsioonil, mida ma teen, ei ole kunagi puudu mingisugusest väljakutsest. Ma soovin, et te kõik võtaksite aega ja ma tean, et Emily andis ka teile väljakutseid, aga leidke enda jaoks see, mis on teie jaoks nii suur, mis võimaldab teil seda igatseda nii intensiivselt, et töö ei ole enam tähtis. Mis see teie jaoks olla võiks? Minu jaoks olen ma pidanud seda kogu aeg ümber mõtestama enda jaoks. See, kust ma alustasin, ei ole enam see, mida ma täna ütlen. Et meil on vaja enda jaoks määratleda see suur asi. Ärge tehke endale allahindlusi. Teil on vaja seda nii intensiivselt soovida. Teiseks, ma tahan, et te looksite enda jaoks igapäevase rutiini ja oleksite selleks iga hetk võimeline panustama. Kolmandaks, looge endale igapäevane rutiin, mis toetab sinu meelt ja keha. See väestav rutiin, mis annab sulle tunde, et ma olen valmis, ma olen teinud enda jaoks ära kõik need asjad, mis on olulised ja nüüd on aeg töötada. Ja neljandaks, jääge oma lubaduste täitmise juurde. Ma soovin, et te järgmised 30 päeva teeksite täpselt kõik need asjad, mida te lubate teha ilma ühegi eksimuseta. Ja see saab olla katalüsaatoriks selleks, et kasvatada oma enesekindlust, kes te olete ja mis teil on pakkuda. Ja lõpuks sinu sügavuses on jõud, mis annab sulle jõud tegutseda. Need ei ole lihtsalt instinktid, vaid sellised tapja instinktid. Need on asjad, millest sa teistele ei räägi. See sinu pimedam pool on sinu kirg. See annab sulle laengu. See on ka sõltuvus, mis on sõltuvus edu järele. Ma usun teisse. See on väärt seda. Ma usun teisse.